Mga idol, maayong gabi kanatong tanan. Di ako sa mo idol, niuli sa ako kadali idol. Gibingaw ako dito sa among lugar dari idol. Halipok nga na tao idol sa among barangay Kanayon. Maayong gabi kanatong tanan sa idol. Lalo na sa indang vlog idol o ato pasataw sila Oma, sila Marlo, sila si Kap Direk sa Indang Vlogger o mayo gabi nimo idol o ako pakita sa akong lugar idol sa Barangay Kanayon o mao ni sa kinisan na mo idol o bag-o pa ni giadto idol pohon na gol ni idol mahumanan ni na mao na idol o mayong gabi kanato idol o daghang salamat sa imong suporta.